Шаноўныя сябры, прыйшоў гэты момант, і мы стартуем з апошняй на гэтай дыскусійнай пляцоўцы дыскусіяй пад назвай «Выбары 2025». Так вырашылі абазваць гэтую тэму, але хутчэй за ўсё гэта таксама тэма пра тое, што ў нас адбываецца цяпер у палітыцы і таксама чаго спадзяемся бліжэйшым часам. Госці, якія побач са мной, гэта Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханоўскай, з офіса Святланы Ціханоўскай. Думаю, што прадстаўляць не трэба асабліва. Алена Жываглод, «Сумленныя людзі» ініцыятыва, і аналітык, публіцыст Арцём Шрайбман. Я маю некалькі пытанняў на пачатак, але вельмі хацеў бы, каб таксама гучалі пытанні з залі, і вельмі спадзяюся, што вы далучыцеся да гэтых пытанняў і задасцё іх. Можа, першае да нас мае далучыцца, меў далучыцца яшчэ таксама Павел Латушка, але я не маю пэўнасці, ці ён будзе, ці не на гэты момант. Цалкам магчыма, што далучыцца да нас у нейкі момант. Но я, можа, пачну з гэтага першага пытання. Усё паказвае на тое, што ўлады ўжо пачалі рыхтавацца да 2021 года, 2025 года. І нейкую стратэгію ўжо пачынаюць, спрабуюць аналітыкі прааналізаваць. Ці існуе нейкая стратэгія дэмакратычных сілаў на 2025 год? Вельмі памяняўся кантэкст у параўнанні з 20-м годам. Лукашэнка таксама зрабіў нейкія высновы, і калі яму і праводзіць такую кампанію, то найперш у максімальна гарантаваным, бяспечным для сябе ключы, дзе няма нават шансу, каб з'явілася альтэрнатыва, новая Ціханоўская, нейкія пратэсты ўспыхнулі. Таму калі мы кажам пра 25, мы можам бачыць нешта падобнае, як мы бачылі на пачатку гэтага году з так званай парламенцкай кампаніяй. Магчыма, зараз кампанія сама не абвешчана, і ёсць такія версіі сярод экспертнай супольнасці, што чакае, калі закончацца ўсе выбарчыя кампаніі еўрапейскія і амерыканскія. Калі пасля кастрычніка там стане вядома, як выглядае новае кіраўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі, тады мы даведаемся, калі адбудуцца гэтыя выбары. Ёсць меркаванне экспертаў, што яны зробяць гэта ўзімку, калі пратэсты цяжка арганізаваць і людзі доўга на марозе не стаяць, не затрымліваюцца. Але правесці ён павінен паводле сваёй жа канстытуцыі, сваіх жа правілаў да лета 25 года. Ніякіх спадзяванняў, што гэта дасць там нейкае новае вакно магчымасцяў, у нас няма. Адназначна мы будзем працаваць над непрызнаннем гэтых выбараў. Шукаем магчымасці, як можна скарыстаць гэта для мабілізацыі беларускага грамадства. Ці гэта нешта з онлайн-кампанентам як асноўным, ці гэта нешта з офлайн, цяпер выглядае маларэалістычным, таму што любое дзеянне, любы заклік адразу вядзе да масавых рэпрэсіяў. Але я думаю, што мы павінны мець цэлае меню розных дзеянняў, крокаў, з якога сфармуецца тактыка дзеянняў бліжэй 25 года. Але так ці інакш мы гэтыя выбары не прызнаем. Мы кажам, што мы выйшлі пасля 20 года за межы выбарчых цыкляў. Патрабаванні людзей на плошчы ў 20-м годзе не выкананыя. Таму мы патрабуем новых свабодных выбараў, вызвалення палітвязняў, пакарання вінаватых, не прывязваючыся да тых электаральных кампаніяў, якія анансуе Лукашэнка. Алена, можа? Наверное, первое, что соглашаюсь с Франаком о том, что мы базово стоим на том же утверждении, что мы не признаем режим Лукашенко и, соответственно, выборы. То, что предлагает Лукашенко, выборами назвать нельзя. Если говорить о подготовке к какой-то кампании демократических сил, то да, контекст серьезно поменялся. Я бы, наверное, желала, чтобы мы относились к кампании так называемых выборов 25 года как тому, на что важно отреагировать, важно предложить белорусам позицию и озвучить ее. Настолько широко, насколько мы можем, использовать возможность этой так называемой электоральной кампании, чтобы вовлечь новую аудиторию в свою коммуникацию, молодежь вовлечь в свою коммуникацию, кого будут направлять на участки, кто пропустил или еще был слишком молод или по каким-то причинам не был на участках в 2020 году. Мне кажется маловероятным, что у нас может быть мобилизация на некий уличный протест. Вот здесь, может быть, немножко уточню, я думаю, что мы про одно и то же с Франаком говорим. Мобилизация на какое-то действие в онлайне, как то прийти и там, не знаю, включиться к прямому эфиру или проголосовать, там, будь то за европейский выбор или за какой-то манифест. Да? Вот на мобилизацию на такое действие, мне кажется, что это возможно. И важным вижу подчеркнуть, что какое бы действие мы ни предложили, я вижу первоочередной задачу коммуникации с белорусами внутри Беларуси, чтобы провести, ну, такую outreach, просветительскую кампанию, вовлеченческую кампанию, чтобы вот это расширять круг сторонников демократических перемен. И понимая то, что вот прошли выборы в Координационный совет или парламентские так называемые выборы Лукашенко, мы видим цифры, да, сколько людей на участках, на улицах протестов нет. Вовлекаться сложно и небезопасно, поэтому сегодня я думаю, что мы в первую очередь говорим об онлайн-медиа-охвате. То есть если мы охватим больше белорусов и белорусок коммуникацией, релевантной, даже пусть задиктованной режимом Лукашенко повестке, да, то есть мы будем реагировать вот этой реактивной повесткой своей. Это хорошо, потому что, ну, фактически сводится как минимум к борьбе с пропагандой, к отбиванию нарративов. Если нам удастся не затягивать и предложить проактивно какое-то действие, какое-то сообщение, будет супер. Ну, вот мне кажется, что эта дискуссия, в том числе, это шаг к тому, чтобы выработать такую кампанию, предложить белорусам не реагирование, а проактивно что-то. Артем, калі ласка. Я согласен с тем, что сказали коллеги, хоть они и политики, а я нет. Я думаю, что вы прабачце, что я буду размаўляць на русской, бо под конец дня уже плавится трошкі мозг, а мне, каб беларускай размаўляць, трэба думаць. Так вот, если говорить о 2025 годе, понятно, что это будет еще более жесткая, если это вообще возможно представить, кампания, чем 2024 год. Если ничего, никакой черный лебедь не прилетает, Лукашенко жив, никакие войны не перекидываются на территорию Беларуси. То есть надо делать много оговорок в наши дни. Но понятное дело, что пространства для политического действия внутри страны нет. Есть пространство для демсил, для коммуникационной стратегии. Да? И по сути это кампания коммуникационная для демсил, причем в обе стороны, внутрь страны и для своих международных партнеров. Я даже не знаю, какая из них сейчас более важная для демократических сил. И если кампания внутрь страны, она будет идти с понятным месседжем, он был в 2024 году, и сложно придумать что-то новое, это делегитимизация этого процесса, это объяснение людям, которые, может быть, не слышали этого, что эта кампания не просто не выборы, но она еще проходит на фоне абсолютно таких туркменско-северокорейских репрессий, и об этом надо говорить в первую очередь, а не о том, с какими там шпицами Лукашенко будет в бюллетене. И но тут главный вызов — это выйти за пределы своего бабла, да, потому что демсилы у нас в Беларуси — это не… Я в последнее время часто провожу это сравнение, это даже не российские демсилы с точки зрения наличия собственных серьезных медиаресурсов. Да, то есть нет медиаимперии «Латушка», нет медиаимперии, наверное, уже у «Вечерка», да. Есть медиаимперия честных людей, да, но это несравнимо там с огромным каналом Каца, огромной там империей Ходорковского, Навального команды. Да. То есть у нас наши лидеры оппозиции общаются со своим избирателем через белорусские независимые СМИ в основном. Да. И поэтому проблема в том, чтобы со своими месседжами достучаться до людей, до которых вот этот месседж не очевиден. Да? Потому что аудитория, с которой вы общаетесь, чаще всего она понимает, что выборы сфальсифицированы, а вот выйти на новые аудитории — это техническая задача. Я знаю, что и у честных людей есть много интересных экспериментов на эту тему, у других организаций, медийных, стратегических, коммуникационных есть разные выходы, как пытаться достукиваться до новых сегментов белорусского общества с политическими или такими квазиполитическими месседжами. И для таких кампаний президентские условные выборы — это, ну, наверное, лучшее время, потому что хоть какая-то политизация в обществе есть. Хотя бы там с телевизора каждый день им будут долбить про исторический год и то, что нам нужно переизбирать Нашего незаменимого. Что касается внешней коммуникации, я считаю, это еще более сложная задача для демсил, потому что то, что говорит Франек, абсолютно справедливо с точки зрения прекращения избирательных циклов, что мы абсолютно в новой ситуации находимся, но я думаю, Франек не хуже меня знает, что это не всегда достаточно для западных партнеров. И я не знаю, насколько искренне они в разговорах с вами. Со мной они, возможно, иногда более искренни теми, с кем вы общаетесь. И скепсиса в отношении, что демсилам предложить миру после 2025 года, немало. Да? То есть я часто слышу эти вопросы, адресованные ко мне. Ну, как бы, вот 25 год пройдет, ну и что дальше? Да? То есть, как бы, да, никто не будет прекращать общаться с Тихановской, с Латушкой и так далее. Но а что, кто вы теперь, да? Вы что можете предложить? Ситуация выглядит замороженной, да? 5 лет прошло. Какая дальше ваша идентичность? Какое видение борьбы, победы, стратегия победы, да? Даже не стратегия, а теория победы. То есть как это выглядит? Мы все просто ждем смерти Путина теперь. Ну, вот эти вопросы 25 год очень серьезно актуализирует для демсил в глазах их западных собеседников. Я благодарю Бога, что я не в их, как бы, сапогах, чтобы на это отвечать западным собеседникам, но я думаю, что это сложная задача коммуникационная тоже. Как объяснить, что эти выборы не должны, там, псевдовыборы, восприниматься никем как точка для, пусть медленной, но, ну, переворачивания страницы, давайте говорить, за отсутствием лучшего термина, в том числе и в отношении к белорусским демсилам. І Павел Латушка, кіраўнік НАУ, далучыўся да нас. Спадар Павел, ваша адказ на першае пытанне: ці ёсць стратэгія на 2025 год? Ужо улады пачалі рыхтавацца да так званых выбараў. Ну, мы таксама пачалі рыхтавацца. У нас у панядзелак адбудзецца паседжанне аб'яднанага пераходнага кабінета, дзе мы будзем абмяркоўваць якраз такі ўжо падыходы да стратэгіі выбары 2025. Так што мы не стаім на месцы і таксама рыхтуемся. Але важна пазначыць адразу, што гэта не выбары, і гэта павінен быць першы базавы пункт пры камунікацыі: выбараў у Беларусі быць не можа, таму што Лукашэнка не мае права прызначаць выбары ў Беларусі. Ён узурпаваў уладу. У Беларусі не выконваюцца базавыя стандарты для таго, каб увогуле адбыліся выбары. Так, гэта выходны пункт. Але штосьці накшталт гэтага ці выбарчы працэс, конечно, будзе арганізаваны самім Лукашэнка і дыктатурай, і стаяць у баку нам нельга. Адказваючы на пытанне па Расіі, таксама тут закраналася: Пуцін памрэ ці Лукашэнка памрэ. Так вось, я скажу, што так, Лукашэнка заўтра памрэ. І гэта таксама пытанне, а што мы будзем рабіць у залежнасці ад таго, будзе гэты выбарчы працэс у 2025 ці ён заўтра памірае, і што мы робім. І мы павінны прызнаць, што мы да гэтага не падрыхтаваны і не ведаем, што будзем рабіць у гэты момант, і не маем скамунікаваную структуру дзеля таго, каб сапраўды адрэагаваць на гэтую сітуацыю. Таму умоўна выбары 2025 — гэта таксама магчымасць падрыхтавацца да гэтага дня, калі Лукашэнка заўтра памрэ альбо заўтра памрэ Пуцін. Што нам рабіць, якія захады? Гэта таксама падтрымліваць зацікаўленне, матывацыю у грамадстве да таго, што перамены, яны адбудуцца і што без нашага ўдзелу яны немагчымыя. І вось тут я пагаджуся абсалютна з Франакам, што трэба думаць пра мабілізацыйную кампанію. Наша каманда выступае супраць байкоту. Мы не лічым, што гэта правільны быў бы метад, разумеючы ўсе рызыкі таго, што ў Беларусі зрабіць немагчыма на вуліцы нічога. І тут таксама павінна быць рэальная ацэнка сітуацыі, але мабілізацыя павінна адбыцца. Мабілізацыя і палітызацыя. Калі хочаце, латентная палітызацыя. Это калі, ну, мы ведаем, што такое латентнае злачынства, калі ўсё ж такі палітызацыя ўнутры, она ёсць, і она не бачна для ворага, каб вораг не мог адрэагаваць на гэту палітызацыю і не рэпрэсаваць нас, забіваць нас, беларусаў. Вось гэтую латентную палітызацыю мы павінны арганізаваць на выбары 2025. У нас есть думкі, у нас есть падыходы. Я не хацеў бы некаторы з іх заўчасна агучваць. Я думаю, што яны прагучаць у панядзелак таксама, пасля таго, як будзе агульная дыскусія, абмеркавання, таксама на канферэнцыі «Новая Беларусь» у Вільні. Я думаю, яны прагучаць, і тады Будзе час, можа, больш да падрабязнасцяў. Я згодны з Аленай, якая сказала, што вельмі важна працаваць з моладзю, бо ўжо прайшло 4 гады. Наступны год гэта 5 гадоў. Гэта тым, каму было 13 гадоў, яны ўжо фактычна атрымаюць права галасаваць. Тыя, каму было 19-20, магчыма, таксама не галасавалі ў той час. Таму нам важна зрабіць мабілізацыйную кампанію для таго, каб, выкарыстоўваючы сродкі камунікацыі, распавесці ім, што гэта такое, што адбываецца ў Беларусі, чаму гэта не выбары і чаму Лукашенко задолбал. Он задолбал, і ён павінен зысці. Вось я думаю, што гэта важна пра гэта падумаць. Таму мы за праактыўныя дзеянні, бяспечныя, але праактыўныя. Дзякую. Тут Пал Палыч сказаў пра байкот, такое слово. Нярэдка частка беларускай апазіцыі доўгія гады карысталася менавіта байкотам. Я так разумею, што вы супраць байкота, а вы? Ну, байкот у 2000 годзе быў агульнай кампаніяй дэмакратычных сіл. Пазней заўжды было падзеленая беларуская дэмакратычная супольнасць. Частка байкатавала традыцыйна, некалькі палітычных партыяў заўжды байкатавалі, а некаторыя заўжды ўдзельнічалі. Зараз і байкот умоўна рэалізаваць немагчыма, але і не байкот таксама не дае ніякага сэнсу. Калі мы кажам, што мы ўжо не гуляем па тых жа правілах, як раней, то ў прынцыпе трэба пазбегнуць вот этой ну, парадыгмы там байкот, не байкот, а шукаць нешта новае. Латэнтная мабілізацыя можа быць, фармулёўка хоць і цяжка зразумелая, варыянтам сапраўды прыцягваць прыхільнікаў на свой бок. Я вось вельмі часта падпісаны на розныя там тыктокі беларусаў, якія ўнутры краіны, у тым ліку моладзі, і там куча новых людзей сапраўды падрасло пасля 20-го года, якія не ўдзельнічалі ў 20-м годзе, і ім трэба любая движуха. Зараз движухі няма, зараз няма куды далучацца, няма што ім можна зрабіць. Яны далучаюцца да нейкіх культурных ініцыятываў, ходзяць на нейкія івенты. Як правіла, пра гэтыя ініцыятывы не пішуць у СМІ, таму што як толькі нешта з'яўляецца ў СМІ, людзей адразу саджаюць. Але вот эта кампанія, можа быць, надасць магчымасць нам далучыць людзей, стварыць свае маладзёжныя арганізацыі, узмацніць свае валанцёрскія суполкі. У офіса, напрыклад, у 20-м годзе мы стварылі валанцёрскі рух, было больш за 2400 чалавек запісаліся. Зараз бальшыня з іх ужо выехалі з краіны, а тыя, хто ўнутры, селі на дно. І, можа быць, эта кампанія дасць магчымасць нам нашыя структуры ажывіць і даць людзям нейкія магчымасці дзеянняў. Заклікаць там да байкоту, не да байкоту не будзе, таму што хутчэй не будзе нейкага дзеяння, хутчэй за ўсё, на участках. Але гэта таксама выключаць нельга, таму што сітуацыя можа да таго моманту памяняцца. Многае залежыць, ці это будзе люты, ці гэта будзе лета, ці гэта будзе Лукашенко, як сёння, ці гэта будзе некае паслабленне і вызваленне частковае палітвязняў, ці наадварот поўнае закручванне гаек. Таму меню павінна быць адкрытае магчымых дзеянняў, і дэмсілы павінны быць эластычныя у хуткім рэагаванні на падзеі. Я вот, наверное, хотела отреагировать первое по поводу бойкота, немножко уточнить. Когда я говорю про бойкот или приходить на участки, там протестное голосование, то я говорю про избирателей, про белорусов, белорусок. Потому что касается участия кандидатов в президенты, то да, мне тоже кажется, что это излишний риск, он не оправдан, выдвигать свои кандидатуры. Вот, поэтому с точки зрения вовлечения политиков демократических взглядов, да, получается, я говорю о бойкоте. Если говорить, потому что я все время фокусируюсь на гражданах, если говорить о белорусах и белорусках, то против бойкота. И, наверное, может быть, будет интересно развить вот эту тему о том, что хороша ли идея меню открытого, большое количество действий, либо белорусы слышат нас как то, что у нас нет единого ответа, да, что у нас целое меню. Мы не договорились о том, как вы думаете оптимальным образом реагировать. Вот. Ну, потому что понятно, что, наверное, так классически хотелось бы единой позиции, единого призыва или там, ну, 3 пункта действий. Так а что делать нам? Как реагировать на так называемые выборы? Вот. Поэтому мне кажется, что стратегия с меню, когда мы внутри вот такой суполки, она хороша, когда нас слышат урывчато люди, кто не про демократическое ядро, наверное, это звучит тоже разноголосо достаточно. Я маю на увазе меню хутчэй для дэмакратычных сіл. Все-таки рашэнне павінна быць супольнае і адзінае. Нават менш важна, якое гэта будзе рашэнне, важна, каб усе гаварылі ва ўнісон і паўтаралі той самы месседж, што выбары несапраўдныя, Лукашэнка нелегітымны і самазванец, што мы працягваем змагацца за Беларусь, і нашыя мэты не памяняліся: вызваленне, пакараць вінаватых, новыя свабодныя выбары. Але меню дзеянняў для саміх сябе мы павінны мець, каб мець магчымасць хутка зрэагаваць, калі будзе чорны лебедь ці калі будзе нейкая змена. Бачыце, Лукашэнка зрабіў вось нейкі фінт вушамі з гэтым анонсам вызвалення палітвязняў, але яго хапіла на 2 дні. Ну, але бліжэй да выбараў можа нешта памяняцца зноў, і трэба быць гатовымі да гэтага. Я хачу таксама дадаць і пагадзіцца з Франакам. Вось вынікі кампаніі 2024 лютай паказалі, мне падаецца, вельмі дрэнны прыклад, калі мы мелі некалькі варыянтаў, некалькі дзеянняў, якія распылілі наш рэсурс, не сканцэнтравалі ўвагу на адным дзеянні, і ў выніку гэта не дала нічога. Бо калі быў, пры ўсёй павазе, я не кажу пра канкрэтныя асобы, якія стаялі за гэтымі ініцыятывамі, там Яська Гаспадар, галасуем за яго, ці мы ўсё ж такі лічым гэта не выбарамі, не галасуем, але калі вас прымушаюць, то ідзем галасуем. І вось людзі, зразумела, тады цяжка ім зарыентавацца. Я згодны з Франакам, павінна быць адзіная стратэгія. Важна, каб яна была адзіная. Тут трэба сапраўды знайсці гэты кампраміс. Яшчэ одна праблема чалавечага рэсурсу. Усе глядзяць на палітыкаў, якіх фактычна знішчае рэжым, з другога боку пачынаюць знішчаць і партнёры па дэмакратычнаму руху, у тым ліку якія стаяць звонку, і ў выніку палітыкі становяцца кім? Экспертамі. І ў выніку ўсе мы станем хутка экспертамі, і пытанне будзе ў тым, а каго мы будзем ацэньваць. Так вось, давайте трошкі такой, ну, не сказаў пазітыву, але больш такога, ну, разумення, стаўлення да таго, што чалавечых рэсурсаў у дэмакратычных сілаў паменшыла з 2024 года у десяткі разоў. Не ў разы, у десяткі разоў. Палічыце, паглядзіце, хто яшчэ актыўна спрабуе займацца канкрэтнай справай. Таму гэта таксама выклік для нас усіх, і хто сядзіць тут у зале, хто нас слухае, ці гатовы мы будзем уключыцца ў гэтыя актыўныя дзеянні, працаваць дзеля таго, каб гэтая адзіная стратэгія дала хаця бы нейкі плён. Яшчэ трэба не забываць, што 2020 год, і я памятаю гэтую закрытую нараду, якую праводзілі Качанова, Вакульчык, тады старшыня КДБ, і Церцель, ён быў старшынёй камітэта дзяржкантроля, калі нам расказвалі 2,5, нават 3 гадзіны пра расійскі след у арганізацыі выбарчых працэсаў 2020 года, то я перакананы ў тым, што гэты расійскі след будзе і ў 2025 годзе. Ён будзе, Расія будзе спрабаваць згуляць сваю гульню. Ці ў інтарэсах Лукашэнкі, ці супраць Лукашэнкі, і як мы будзем рэагаваць на гэтую сітуацыю. Бо мы чуем таксама сярод былых ужо палітычных дзеячоў, а сёння хутчэй экспертаў, што давайте ушануем Лукашэнку за тое, што ён хаця ж бы вонкава захоўвае нашу незалежнасць. Бо калі яго не будзе, то нас паглыне Расія. Гэта галоўны наратыў, які зараз выкарыстоўвае шмат хто з нашых палітычных апанентаў. І вось таксама для нас будзе выклік, што мы будзем рабіць у гэтай сітуацыі, да? Калі расійскі фактар будзе іграць. І мы павінны зразумець яшчэ одну рэч. Прыйшлі да ўлады два прафесіяналы. Гэта Рыжанкоў і Пяткевіч, якія не ў параўнанні да Качанавай, да тых, хто адказваў за выбары 2020 года, яны маюць досвед, яны амбітныя людзі, яны умеюць і думаць і планаваць стратэгічна на некалькі крокаў наперад. Я ведаю гэтых людзей асабіста, ведаю, што яны не тактыкі, яны стратэгі, але калі ты стратэг, то ты тактычныя крокі зробіш адпаведным чынам. Так што сёння ў нас вораг з таго боку стаў больш разумным, мудрэйшым, калі хочаце, і больш цяжкім да апанавання. Таму мы павінны быць таксама мацней і больш моцна аб'яднанымі. Дзякуй. Арцём, як вы мяркуеце наконт байкота? З таго, што памятаю, то вы ніколі не былі прыхільнікам байкота. Да, в ситуациях, где остается политический зазор хоть для какого-то действия, бойкот — это бессмысленная вещь, конечно же. Она априори бессмысленна, она не дает ничего. Она может дать результат, только если действительно общенациональный бойкот, результаты которого все могут увидеть, когда это сопровождается акциями какого-то неповиновения. Там люди не просто отказываются идти на выборы, они отказываются ходить на провластные митинги. В итоге это выливается в какие-то забастовки. В Индии были такие примеры в середине 20 века, когда Индия боролась за свою независимость, когда бойкот работал, да, или в Южной Африке. Но это действительно должно быть общенациональным движением. Вокруг белорусских избирательных кампаний это невозможно себе представить, это как что-то эффективное. Поэтому говорить о бойкоте как о стратегии, это вообще не стратегия, это просто выбор в пользу неделания чего-то. Да. А другое дело, когда мои коллеги говорят, коллеги, не знаю, не коллеги, мои коллеги по сцене говорят о мобилизации, хотя Павел Павлович говорит, что уже скоро все будут экспертами. Да, но мобилизация, латентна, не латентна, любая мобилизация, на мой взгляд, важно задавать тоже себе вопрос, мобилизация ради чего? Потому что мобилизация в свисток, на мой взгляд, это тоже не всегда самая разумная вещь, потому что если это риск, хоть какой-то для людей, если это хоть какое-то действие, а это означает хоть какой-то риск в сегодняшней Беларуси, важно понимать, ну, то есть не спаливают демократические силы таким образом свой, ну, и так тающий ресурс, да? Не противоречит ли этой идее накопления ресурса? Поэтому поиск безопасных стратегий мобилизации — это, наверное, сегодня самый основной вызов, концептуальный вызов. Потому что я не уверен, что любая мобилизация всегда во плюс. Я помню, Змитер Дашкевич, пока был на свободе, говорил, что, ну, конечно, он тоже за любую максимальную движуху, но призывать людей там под фашистской оккупацией в 1943 году выходить с плакатом на улицу или делать что-то — это идиотизм со всех точек зрения. Да? И в нашей ситуации даже какие-то манипуляции с бюллетенем уже могут быть похожим риском. Хотя я думаю, что и здесь, наверное, можно найти какие-то такие серые зоны. Да? Для смелых людей это может стать, не знаю, вписыванием своих фамилий политзаключенных в бюллетене. Да? Ну, пока все-таки камера не стоит в бюллетене, в урне, да, над урной, поэтому, может быть... Артём, прабачце, я калі быў міністрам, ведаеце, як я галасаваў супраць Лукашэнкі? Заходзіў у кабінку, так вось, прыкрываў, ставіў супраць, складываў. Ну вот, Таму я думаў, што камера стаяла. Ну, разумееце? Смотрите, я понимаю, Бо что... у спісу было написано «Латушка Павел Павлович» с самымі вялікімі літарамі. Я пытаўся ў выбарчай камісіі, а чаму вы мяне прапісалі ўсіх нармальнымі, а мяне, ну вы ж паважаны чалавек. Ну я думаю, ну ясно, ну значит, буду сачыць, як я проголосую. Не, ну в вашем случае точно, я думаю, надо было перестраховываться. Но в случае большинства продемократических белорусов, я думаю, это может быть вариантом. И это то, к чему я хотел тоже призвать, чтобы мобилизация, если вы в итоге придете под давлением ваших избирателей, под давлением ваших международных партнеров, вы придете к какому-то варианту, что мы все-таки не пропускаем эту кампанию, то мне, как тоже вашему избирателю, хотелось бы, чтобы в этом всем сценарии не потерялась, на мой взгляд, наиболее важная для нас всех сегодня тема — это политзаключенные. Чтобы она была в центре этого сценария. И я думаю, что такие ходы и решения есть. И если уж делать мобилизацию, которая мы все понимаем, что вряд ли там этот запал переживет следующий день после выборов, то хотя бы люди, участвующие в этом, и члены комиссии, которые потом будут открывать эти бюллетени, например, вспомнят о этой проблеме, международное сообщество вспомнит еще раз об этой проблеме, Лукашенко еще раз напомнит об этой проблеме. Именно такие напоминания приводят в итоге хоть к каким-то, но ограниченным, да, уступкам по этому вопросу. Поэтому я вижу здесь единственный конструктивный потенциал мобилизации прямо сейчас. Увы, я не такой оптимист насчет мобилизации как концепта, что мы должны во что бы то ни стало к ней стремиться. Мобилизация — это лишь средство. Это, как и санкции и все остальное, мы привыкли фетишизировать средства. Это средство. Цель должна быть какой-то другой, на мой взгляд. Маю яшчэ одно такое пытанне. Магчыма, гэта будзе так, як палякі гавораць, вставіць кій в мровіско. Гучаць галасы пра тое, што 2025 год гэта таксама год, які ставіць пад пытанне лідарства ў дэмакратычных сілах. А як вы да гэтага ставіцеся? Адразу мне пытанне. Ну, у мяне абсалютна адкрыты адказ. Мы ішлі з гэтым на выбарах у каардынацыйную раду. І я лічу, што шмат супярэчнасцяў менавіта з той невялікай часткай каардынацыйнай рады, якой ёсць, вынікае з гэтага. Мы ішлі адкрыта, каб падтрымаць Светлану Ціханоўскую. каб падтрымаць усе тры інстытуты, створаныя у выніку нашых дэмакратычнага руху. Гэта прэзідэнт-элект Святлана Ціханоўская, это аб'яднаны пераходны кабінет, гэта Каардынацыйная рада. Я веру у ўсё ж такі важнасць гэтых інстытутаў для сённяшняга дня, для заўтрашняга дня, калі мы будзем разглядаць самы дрэнны сцэнар для будучыні нашай незалежнай Беларусі. Гэта важныя інстытуты для транзітнага перыяду, за якой я таксама адказваю ў кабінеце. Таму мы ішлі падтрымаць у тым ліку Святлану Ціханоўскую. Я не думаю, што на сённяшні дзень стаіць пытанне лідарства. І трэба яго ставіць. Гэта пазіцыя нашай кааліцыі, то есть гэта не толькі пазіцыя Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, моя як палітыка, гэта пазіцыя нашай кааліцыі. Хаця, конечно, на гэтае пытанне павінна адказаць Святлана Ціханоўская. Бо калі яна скажа: «Не, я не хачу», ну тады ўжо ўзнікаюць розныя варыянты, якім чынам мы далей выбудоўваем нашы дэмакратычныя сілы. Дзякую. Давайте тоже отреагирую. На самом деле, наверное, первое, поддерживаю то, что проговорил Павел Павлович. Говорю здесь за себя и, наверное, за организацию, которую представляют «Честные люди». С моей точки зрения, тоже все весьма логично выглядит. В 2020 году Светлана Тихановская дала обещание белорусам, белорусским привести к честным выборам, прозрачным. Обещание не исполнено пока. Поэтому логично, что вот эта засечка в 5 лет — это не вопрос о легитимности Светланы Тихановской. Соглашаюсь с ремаркой о том, что, безусловно, решает Светлана Тихановской. Для меня вот этот заход на легитимность Тихановской выглядит из тех дискуссий, отголосков, которые я слышала, довольно манипулятивным. Мне кажется, что это создание противовеса Светлане Тихановской, набор силы важности там другим игрокам, придание важности. Мне кажется, это может быть таким удобным вопросом для постановки в дискуссии для каких-то политических коалиций или там планов и амбиций. Но в то же время, мне кажется, правильным, не знаю, по крайней мере, с Франаком мы уже участвовали, мне кажется, я повторяюсь, да, в тезисах, правильным дискутировать на эту тему, говорить с белорусами, с обществом, и чтобы этот вопрос не звучал как-то болезненно, так что кто-то считает, что у Тихановской легитимность заканчивается. Поэтому думаю, что важно в рамках вот этой кампании, о которой мы говорим по делегитимизации продолжения режима, да, по просветительской для белорусов, белорусок внутри страны, для международного сообщества, важно четко и однозначно артикулировать. То есть это тоже поинт, который нам нужно покрыть и обозначить, как относиться к конфигурации офиса Светланы Тихановской, президент-элект, то, что говорит Павел Павлович, Координационный совет и Объединенный переходный кабинет, и какой новый цикл, возможно, да, у этой конфигурации. Вот Координационный совет уже на 2 года избирается, да, президент Светлана Тихановская и офисе функционирует до проведения новых выборов, кабинет назначается там как-то и как-то. То есть мы не зависим от надуманного цикла режимом Лукашенко, потому что он, по сути, не провел выборы. Вот, поэтому, с моей точки зрения, все довольно логично, стройно. Недоработка наша в широком смысле, как демократических сил, наверное, что это все еще звучит и задается такими вопросами, так а что делать с легитимностью Тихановской? А вроде бы как, ну, наверное, сейчас Франак проговорит, Тихановская сама понимает, что делать с легитимностью, и вопрос, ну, такой, скорее для политологической дискуссии, может быть. Я просто все понимают, что скажешь. Нет, на самом деле я думаю, что я согласен с Леной, что это надуманный вопрос. В первую очередь потому, что я не думаю, что белорусы мыслят в этих категориях. На самом деле большинство белорусов, я не думаю, что мыслят в категориях так, кто у нас сегодня легитимный. Да, вот. Это скорее вопрос функциональный, кто для нас может что сделать. Так по факту получается, что от действий Лукашенко жизнь белорусов сегодня зависит больше. Для каких-то белорусов и Тихановская, и Демсилы могут на их жизни влиять, да, через лоббирование мобильности, санкций, каких-то образовательных программ поддержки и так далее, виз. То есть здесь лишь вопрос о том, на мой взгляд, является ли Светлана Тихановская, ее лидерство плюсом, там, добавленной стоимостью для Демсил сегодня, или если бы ее не было, что-то бы поменялось в лучшую сторону. На мой взгляд, пока ответ очевиден, да, она является Человеком и лидером с добавленной стоимостью. И я не знаю, является ли она самым популярным оппозиционным лидером в Беларуси. Наверное, если проводить опросы и не включать туда сидящих в тюрьме, возможно, это так, возможно, они с Пал Палычем были бы где-то на первых позициях. И я не знаю, как бы в какой момент кто был бы выше. Да? Таких опросов просто не проводится. Если ситуация может причем поменяться вот моментально. Представьте, по каким-то причинам Лукашенко завтра выпускает и высылает из страны Колесникову. Да? И опа, у нас новый популярный лидер зарубежья. И сразу и другая конфигурация. Да? И разговоры о легитимности могут немножко быть другими. Да? А что делать с Сергей Тихановский? Да? А вот что делать с его, да, профайлом? Да? Как бы она же вместо него пришла, она же его заменяла. Ну, то есть она должна сейчас подвинуться. Да? А я боюсь, что Франаку не найдется место в штабе Сергея Тихановского. Ну, такие вопросы могут стать. Да? И как бы, поэтому это все разговоры, которые они актуальны в моменте. Да, эти Артём, прабачце, я вас пераб'ю. Таму я захаваў свой мандат у Каардынацыйнай радзе, на всякий выпадак. То есть начнет отпускать сейчас, не остановится, увлечется, что потом делать? Да? Ну, шутки шутками, было бы здорово, если бы, конечно, всех отпустили, мы бы с этими вопросами столкнулись. Но по факту вот эти разговоры, это функция просто, я просто хочу подчеркнуть, насколько это сиюминутные разговоры, конъюнктурные. Все может поменяться, если появится пространство для действий, вопросы о легитимности, полученные в 2020 году, перестанут быть актуальны. Потому что действие родит новых лидеров, новую легитимность, или прежние какие-то лидеры воспользуются этим окном для того, чтобы повести за собой людей и по факту стать более легитимными, более признанными лидерами. Поэтому это вопрос момента. В моменте, я думаю, это очевидный ответ, мы его проговорили. Как это будет развиваться дальше, мы не знаем. Года, сроки пятилетние, не пятилетние здесь вообще не имеют никакого значения, потому что это может как ситуация может не измениться как и за 5 лет, так она может измениться и за день, да, с точки зрения востребованности Тихановской как вот такого вот неоспоримого лидера. Да. Она сама может устать, да, в конце концов, и мы потом снова попадаем в новую ситуацию, тотально в новую. Поэтому, честно, пустые разговоры, я не вижу в них большого практического смысла, даже с международной точки зрения. Вот то, о чем я говорил, что оппозиции придется, тем силам, простите, придется как-то себя переобъяснять своим западным партнерам. И даже это, на мой взгляд, не является экзистенциальной проблемой, потому что когда я в итоге задаю вопрос вот дипломатам западным, например, ну хорошо, допустим, вас не устроит ответ, вот не убедит вас Франак Вечерка или Павел Латушко, или даже Лена Живоглот, не убедят. Вот не понравится вам их теория победы. И что вы будете? Вы перестанете с ними общаться? Вы перестанете общаться с Тихановской, например? Да нет, не перестанем, лучше никого нет. Да. То есть, да, это сложный вопрос, момент сложных вопросов, 25-й год, но он не обязан привести к какому-то, автоматически привести к какому-то резкому проседанию международного веса оппозиции, потому что, ну, давайте будем честны, внимание к Беларуси и так не на высоте, и внимание, которое есть, распределяется в пользу наиболее уже признанных и понятных фигур. Да? Поэтому думаю, что это довольно искусственная дискуссия. Сканчаем штучную дискуссию и переходим до пытанняў. Яшчэ Франак не Я зусім згодны. Okay. Напэўна, пытанні зараз будуць залы. Я іду да вас. Калі маеце гэтыя пытанні, калі ласка. Дзякуй. Маё пытанне адсылае да першай часткі дыскусіі. Не ведаю, да каго, напэўна, да ўсіх. Чаму не заклікаць людзей ігнараваць выбары ўсё-такі? Чым гэта кепска? Па-першае, гэта маральная пазіцыя не ўдзельнічаць у зле і фарсе. Па-другое, гэта супадае з агучнай тут пазіцыяй, што выбары не маюць значэння, яны нічога не зменяць. Па-трэцяе, гэта, як мне здаецца, супадае з самім жаданнем людзей у Беларусі. Яны не хочуць удзельнічаць у гэтых выбарах, не хочуць ісці на ўчасткі. І такім чынам, калі мы ім прапануем гэта, яны сваім нехаценнем туды ісці яшчэ і падтрымаюць дэмсілы. Раней, канешне, калі была прастора да 2020 года для палітыкі і нейкага дзеяння, заклікі да байкоту і ігнору былі вельмі шкоднымі, таму што яны заміналі палітызацыі грамадства і як бы лепей было тады якраз такі нешта рабіць. Але цяпер любое дзеянне гэта рызыка. Я згодная з Арцёмам, што мабілізацыя не павінна быць самамэтай. Мэта ўсё ж такі, напэўна, захаванне, развіццё апазіцыйнага патэнцыялу ў людзях, вызвалення палітвязняў, дэлегітымізацыя рэжыму і нейкае набліжэнне яго канца. Дык вось чаму не заклікаць людзей да негаласавання і разам з тым, можа быць, знайсці нейкі іншы спосаб палітызацыі іх, скарыстацца гэтым момантам выбараў, можа быць, проста на ўзроўні камунікацыі, каб данесці да людзей нейкія тэмы. Дзякуй. Ну, я, можа, коротко пастараюся. Дзеянне матывуе, а бездзеянне дэградуе асобу. Бо калі, ну, сапраўды, як сказаў Арцём, я тут пагаджуся, ну, гэта значыцца проста пагадзіцца з тым, як ёсць, і нічога не рабіць, і як ёсць, ён захоўвае узурпаваную уладу на чарговы невызначаны час, бо невызначаны, гэта ж не пытанне 5 гадоў, можа, год, я кажу, ён заўтра памрэ, але магчыма і больш, чым 5 гадоў. Таму я за кожную спосаб дзеяння, але зноў жа такі латентнага дзеяння, дзеянне, якое немагчыма будзе пазіцыянаваць як адміністратыўнае парушэнне альбо злачынства, дзеля таго, каб чалавек за гэта не змог пацярпець. На жаль, я не магу зараз сказаць тых варыянтаў, якія мы прапаноўваем, потому что не адбылася гэта ўнутраная дыскусія. Пасля гэтага, я думаю, ну, калі нават не будзе прынята наша канцэпцыя, я агучу яе таксама, але буду схільны да таго, каб усё ж такі пачулі нас і альбо аб'яднацца пад іншай пазіцыяй. Байкоты праводзіліся, яны ніколі не давалі ніякага плёну. Згодны, што была іншая сітуацыя, але ўсё ж такі, калі людзі мабілізуюцца, яны маюць мэту, яны ажыццяўляюць нейкія крокі, гэта значыцца, яны рыхтуюцца да таго дня, які не абавязкова будзе звязаны з выбарамі. Падняць чалавека з пасцелі і заставіць бегчы вельмі цяжка. Спачатку чалавек устае, павінен там нейкі крокаў зрабіць, там, можа, зарадку, а пазней уже бегчы, да? Бо гэта вельмі цяжка для сэрца, чалавек просто сканае. Таму нават з пункту гледжання фізіялогіі гэта няправільна. Лепш людзей заўсёды трымаць у нейкай увазе, у нейкай матывацыі. І я бы шукаў такіх варыянтаў матывацыі. Я думаю, што тут не пярэчыць адно іншаму. Проста людзі і так праігнаруюць, калі там не будзе канкурэнцыі, не будзе інтрыгі, не будзе ніякага паслаблення, то людзі і так не пойдуць, не трэба іх там заклікаць да ігнору. І ўся прапагандысцкая машына, яна можа іх, конечно, звесці грузавікамі на выбарчыя участкі, напісаць лічбы, але гэта ўсё роўна не будзе свядомае там галасаванне за рэжым. Пра мабілізацыю тут просто ўсе по-рознаму разумеюць, што такое мабілізацыя. Так, нехта, я там казаў пра тое, каб нашыя структуры там узмацніць, нехта казаў інфармацыйныя кампаніі правесці, нехта пра вулічныя акцыі там мае ў галаве, нехта пра галасаванне на ўчастках. Нам трэба проста будзе вызначыцца ў дэмакратычным сілам з гэтай цэнтральнай стратэгіяй, якая аб'яднае ўсіх, усе будуць гаварыць адным голасам. Можна ж таксама высмейваць кампанію. Наша задача скарыстацца магчымасцю, паглядзець, якая можа быць даданая карысць нашаму руху ад гэтай кампаніі. Альбо аслабіць Лукашэнку больш, альбо ўзмацніць сябе. І калі гэтыя крокі будуць працаваць на гэтую задачу, хаця б мінімальна, тады мы будзем гэта ісці. Калі ўжо не будзе ніякіх шляхоў, нічога не будзе, ну, тады будзе ігнор. Так? Але ігнор у нашым выпадку гэта проста як бы статус-кво, проста прапускаем, ідзем далей. Можа быць і такі варыянт, але я думаю, што трэба ўсё-такі паказатаць нервы Лукашэнку і сістэме і пашукаць новыя інструменты, падыходы, тым больш у інфармацыйнай прасторы, дзякуючы там незалежным беларускім медыям, я не скажу, што мы згубілі ўплыў на сітуацыю ў Беларусі. Беларусы сочаць, па Святлане Ціханоўскай, па камунікацыі прыходзіць столькі запытаў ад людзей, людзі пішуць з Беларусі з нейкімі бытавымі праблемамі. Там бывае, пішуць з такімі запытамі, я думаю, што як вось Лукашэнку, напэўна, раней пісалі, кажуць, як аформіць пашпарт на сабаку, там яшчэ пішуць у офіс Святланы Ціханоўскай, вось, альбо вывесці за мяжу. І бачна, што людзі, ну, гэта не кажа пра легітымнасць, але это кажа пра ўспрыманне, што ўсё-такі мы не адарваліся цалкам ад жыцця людзей, мы ёсць у іх свеце, так, нас становіцца менш, але, магчыма, гэтая кампанія, дзякуючы таму, што людзі трошачкі больш цікавяцца палітыкай, як сказаў Арцём, яна дапаможа нам стаць трошачкі больш рэлевантнымі. Я, наверное, по понятийному аппарату чуть-чуть. Игнорирование как стратегия игнорирования, как была, например, стратегия Светланы Тихановской на парламентских выборах, где это была проактивная коммуникация. Игнорируйте, делайте одно, второе, третье, только не приходите на участки. Даже в кругу акторов демократических сил стратегия игнорирования считалась как игнорируйте, ничего не говорите, не комментируйте. Для меня это показывает то, что даже на политически активных, на активистов это работает как не обращайте внимания на этот повод. У меня опыт в создании публичной коммуникации, маркетинговой до этого. Мне кажется, что когда ты говоришь людям игнорировать, это бойкот. Равно. Это считывается абсолютно как бойкот. Дальше простроить коммуникацию и пояснить, а почему, сложновато. Мне кажется, что мы поощряем действия Лукашенко, который деполитизировал граждан 30 лет, говорил о том, что политика — это сложно, не включайтесь в нее, и мы докидываем в помощь Лукашенко: реально сложно, реально смысла нет, не включайтесь. Тут я полностью согласна со словами Павла Павловича, как с метафорой про зарядку. Вот это, там, я говорю про честных людей исключительно сейчас, для меня это последовательная стратегия. Что мы пытаемся делать с 2020 года? Стратегия едина. Удержать внимание белорусов, политизировать, растить осознанное гражданское общество. Оно не берется из ниоткуда. Даже если сегодня нет пространства для перемен, то работать с мышлением, вот что нам остается, с общественным мнением. Работать с общественным мнением на базисе бойкота сложно, потому что на действие проще нанизывается любой образовательный контент. На какое-то действие, которое ты предлагаешь, не обязательно приходить даже на участки, да, то, о чем мы говорили, что это мобилизация, я под ней понимаю мобилизация на какое-либо действие, то есть больше, чем просто прочитайте наш пост или посмотрите наш видеоролик. Что-то сделайте еще. Мы можем предложить альтернативу. Я стою на том, что, предлагая альтернативу, там, обсуждать реформы Новой Беларуси, или голосовать за европейский выбор, или голосовать за Яся Господара, или за кого-то еще, это должно происходить в противовес выборам режима Лукашенко, так называемым, для того, чтобы людей образовывать. Мы целый координационный совет запускаем и говорим, что это тоже школа демократических институтов. А тут есть где упражняться. Эти миллионы людей, они внутри страны, и на них обрушивается тот поток информации, который обрушивается. И стоять в стороне и говорить о том, что мы игнорируем, они пускай сами как хотят там живут, поживают, в этом доме нельзя. Можно ли предлагать безопасное вовлечение? Да. Даже приходить на участки и говорить, что мы там ставим против всех или вписываем свою фамилию, безусловно, это все с ремаркой. Нет, от этого конкретного действия сегодня не произойдет перемен. Мы все это понимаем, и важно нам доносить эту мысль, что не нужно рисковать. Но для того, чтобы простроить диалог с белорусами внутри Беларуси, нужно что-то предложить. Когда ты говоришь «игнорируем», сложно строить диалог дальше. Артём? Яшчэ пытанні? Калі ласка. Спасибо за мнение. Интересная дискуссия, что я хотел бы попробовать, возможно, это продолжение предыдущего вопроса. Хотел бы свериться по пониманию того, что мы вкладываем в бойкот. Может ли так оказаться? Наверное, вопрос мой такой. Если говорить про политизацию, мы все сходились на том, что важна политизация общества для будущего Беларуси, важно, чтобы общество было политизированным. И вопрос, насколько вам кажется, возможна ли эффективная политизация общества без прихода на участок? И если непосредственно говорить про то, что мы вкладываем в понятие бойкота, проходит ли там водораздел в приходе или не приходе на участок для голосования? Оставляю за скобками, что именно человек там будет делать. Голосовать за кого-то, портить бюллетень, вписывать, голосовать против всех. Просто сам факт прихода. И может ли так оказаться, что в стратегии 2025 года мы будем говорить людям не приходить на участок, оставаться дома, делать что-то там и говорить, что на самом деле это не бойкот, а это какой-то вид не бойкота вот такого. Ну, вот такой вот вопрос. Спасибо. Ну, таксама, может быть, у Артёма больш экспертнае меркаванне. Не? Просто у савецкія часы таксама былі выбары, і ў многіх там аўтарытарных, таталітарных там нон-стоп рэферэндумы адбываюцца. Пытанне, што маецца на ўвазе, да, за прыходам на ўчастак. Ці сапраўды гэта ўплывае на жыццё людзей, ці гэта проста дзеянне па дарозе ў буфет, як людзі ўспрымаюць і ацэньваюць сам прыход на ўчастак. То бок сам прыход на ўчастак гэта не мабілізацыі, не палітызацыі, не абавязкова. Пытанне, што людзі ўкладваюць, які сэнс у гэтым. Таму проста змагацца там заяўку за гэты прыход не мае сэнсу. Калі мы прапановваем нейкае дзеянне, нават як тыя няшчасныя крыжыкі на рэферэндуме, так, яно тады ўпісвалася, яно яшчэ лягло на сітуацыю геапалітычную ваенную, і тады яно дало свой эфект, таму што было дзеянне, быў прыход, які наклаўся на вайну, якая пачалася, і яно спрацавала. Мець у запасе такое дзеянне, якое яшчэ можа накласціся на чорнага лебедзя умоўнага, яно мае сэнс. Таму што людзі прыйшлі, Сабрались каля участкаў, а потым выйшлі на акцыі па ўсёй Беларусі паказаць пратэст супраць вайны. Але проста не ставіць самамэтай прыход на участкі там любой цаной, і мы па гэтым будзем вымяраць эфектыўнасць дэмакратычных сілаў. Пытанне, як потым гэты патэнцыял дапаможа дэмакратычным сілам дасягнуць сваіх мэтаў ці не дапаможа. Абсолютно согласен с Франеком здесь и думаю, что я не разделяю точку зрения о том, что политизация всегда на благо. Я не думаю, что это всегда однозначно позитивная, как бы, цель для демократических сил, потому что политизация для меня — это всего лишь некое временное состояние общества. И что в 2020 году, что сейчас, политизирует белорусов или не политизирует режим. И в 2025 году, как и на любых других режимных выборах, будет короткий момент приоткрывания этой ракушки. Это не будет политизация уровня 2020 года, скорее всего, если ничего не изменится, там, с Лукашенко ничего не случится. Это даже не будет политизация уровня там референдума через 3 дня после начала полномасштабной войны, но людей будут со всех сторон бомбардировать сообщениями про то, что вот проходят выборы. Кто-то больше начнет задумываться о том, что, слушайте, а как мы вообще относимся к Лукашенко, а что такое выборы в такой ситуации, когда там никто не выдвигается. Вот эта политизация, такое облачко политизации появится. Для демсил, на мой взгляд, не стоит дилеммы о том, как им политизировать белорусов. Я не думаю, что у них есть такие возможности при всем уважении, просто потому что нет ни запроса снизу такого сейчас, ни коммуникационных механизмов для того, чтобы выйти на новые аудитории и объяснить им, что политизируйтесь. Вот сейчас пришло время, заряжайте ваши батарейки. Нет аргументов таких. Это неубедительно звучит. Из замечательных студий, которые они это записывают из Варшавы, это неубедительно, потому что люди сидят в Беларуси, когда им говорят: «Политизируйтесь», вот оттуда, это всегда будет фальшь. Да? Поэтому политизирует белорусов режим. Для демсил всегда, и в 20-м, и сейчас, ключевой вопрос, как это окошко использовать, которое создает для них кто-то другой в данной ситуации. Ну, так получается, потому что инструментов прямо вот впрыгнуть туда и нет. То же самое было в 2020 году с пандемией. И поэтому вот так, на мой взгляд, должен стоять вопрос. Не всеми силами добиваться политизацию. Что мы делаем с политизацией? Вот это важный вопрос. Реально, у меня идей не так много для того, чтобы быть генератором смыслов. Я считаю, что любое использование этого приоткрывания человеческих ушей для промоции и активации темы политзаключенных — это благо, это хорошо. Это моя такая гуманитарная мысль в этой ситуации. Если коллеги придумают что-то еще, как бы молодцы, они потому и политики, что они люди действия, они лучше меня, я уверен, понимают варианты действий. Да. Но думаю, что увлекаться высмеиванием — это тоже игра, ну, лишь со своими как бы сторонниками, для которых это высмеивание уже ничего не дает. Это уже просто такое поддержание температуры среди тех, кто все еще смотрит за вашими ясями, господарами и другими подобными идеями. Это не дает донесения новых месседжей на новую аудиторию. Больш ніхто не будзе адказваць на гэта пытанне? А мне кажется, что просто мой ответ знает, ну, Ну, мне кажется, что нужно тоже как-то в терминологии быть проще. Когда мы начинаем так глубоко философствовать, то людей мы скорее отталкиваем от вообще идеи политизации, идеи участия, неучастия в выборах, бойкот, не бойкот. Бойкот – это значит, я не пришел на избирательный участок. Да? Не бойкот – это значит, я пришел на избирательный участок. Если мы начнем здесь пытаться ставить запятые и переходить сложно сочиненным, сложно подчиненным предложением, ну, правда, мы запутаем просто людей. Бойкот – я не пошел, не бойкот – я пришел. Вопрос, зачем я пришел? Может быть, я пришел купить апельсин. Тогда Лукашенко даст команду, чтобы на избирательных участках не продавали апельсины. А может быть, они будут, эти апельсины, но разве мама не может купить своему ребенку этот апельсин? Ну, то есть можно здесь, вот что это считать? Ну, я не дошел до урны, но купил апельсин. Тут можно придумывать и придумывать. Конечно, нужно придумать то, что сможет охватить как можно большее количество потенциально проактивных людей, которые смогут купить этот апельсин. Условно назвать, да, так, эту идею, это предложение, это действие. Давайте не будем забывать, что все-таки, и это показывают просмотры, в том числе и Артема, который популярен очень как блогер, как аналитик, показывают, что людей интересует политика. Поэтому говорить на сегодняшний день, что белорусское общество деполитизировано, я бы не стал. Белорусское общество очень политизировано. Вопрос в том, что оно латентно политизировано. Оно не может показать свою политизацию, проявить, потому что это сталкивается с огромным риском быть привлеченным к уголовной или к административной ответственности. Но еще давайте не забывать, что последняя информация, которая поступает из России о возможной блокировке Ютуба, да, значит, если это произойдет в России, значит, это точно произойдет в Беларуси. Будут ли у нас вообще средства коммуникации на тот момент? Что будет являться средством коммуникации с Беларусью? Здесь вызовов возникает огромное количество. То есть от того, что мы до сих пор не приняли общую стратегию, а ее нужно принять, и она действительно должна быть общая, максимально объединившая тех, кто готов ручками работать, головой работать, просто каждый день работать, и в субботу, и в воскресенье, потому что любой избирательный процесс не предполагает выходных, не предполагает отдохнуть. Да? Это нужно работать каждый день. Даже выборы в Координационный совет показали, что там субботу, воскресенье не бывало. Это действительно выбор. Так что нам нужно иметь эту стратегию, нужно иметь людей, потенциально готовых работать, максимальную поддержку независимых СМИ, чтобы они также восприняли вот важность этой единства позиции, что мы не наблюдали, например, по выборам в Координационный совет. И тогда политизированное латентно общество может быть задействовано. Я верю всегда в действие, я верю, я не знаю, может, я огромный оптимист по жизни, таковым был, таковым и остаюсь. Я верю в действие, нежели в бездействие. Спасибо. Ну што, дарагія сябры, пакрысе падыходзіць да завяршэння наша дыскусія. Дзякуем сардэчна вам за тое, што былі, прысутнічалі тут. Дзякуй таксама і нашым удзельнікам, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, сябра Каардынацыйнай рады, пачулі мы таксама, Павел Латушка, галоўны дарадца Святлана Ціханоўская, Франак Вячорка, Аліна Жываглод, сумленныя людзі, аналітык Арцём Шрайбман. Дзякуй сардэчна і дзякую ўсім за тое, што сёння удзельнічалі ў разнастайных дыскусіях. Калісьці, калі мы пачыналі гэтыя дыскусіі 4 гады таму, здавалася, што гэта проста мёртвае нешта і нікому гэта не цікава, але тое, што вы прыходзіце, нягледзячы на гэтую спёку, і праводзіце час разам, што людзі згаджаюцца удзельнічаць у дыскусіі, прыязджаюць здалёк, гэта паказвае, што, ну, напэўна, гэта важна. Дзякую ўсім і да сустрэчы на чарговых дыскусіях праз год.